I lift up our grief, our care, and our concern, and all the things that we are going to do this evening. Bless them to be part of your mission to let justice flow like river and righteousness like never-failing stream. မြတ်စွာဘုရားခင်ကိုရရှင်ဖျားဒီနေ့သာယာလှပါသောနေ့မှာနာကျင်သောစိတ်နှလုံးနဲ့ဝန်နေခြင်းနဲ့ကိုရရှင်ဖျားဒီနေရာမှာဒီကွာလာကြတဲ့အခါဒီနေရာမှာကျွန်တော်စုနေကြတဲ့နေရာမေရိုခရီးရဲ့အမည်ဖြစ်တဲ့ Sojourner Truth လောက်ဆောင်နိုင်ခဲ့တဲ့အရာကိုရရှင်ဖျားနာမကိုကင်ဆွဲပြီးတော့မှလုံနိုင်တဲ့အရာတွေကိုကျွန်တော်တို့တရားစီတော်မူပါ။ဟာမြတ်စွာဘုရားသခင်ဟာစင်ရတော်သူတွေအဖြစ်နဲ့ခံတော်သူတွေမိဘမဲ့တွေရဲ့ဘုရားဖြစ်ပါတယ်။ကိုရရှင်ဖျားဒီညကျွန်တော်တို့လုပ်တော့အရာတွေအကုန်လုံးကျွန်တော်ရင်ထဲမှာလေးနေတော့ရမနာကျင်နေတော့အရာတွေကိုကိုရရှင်ဖျားလည်းတော့ထဲကျွန်တော်အံ့ကြတဲ့အခါကိုရရှင်ဖျားဒီနေ့ကျွန်တော်လုပ်ဆောင်ရမယ့်အရာတွေတစ်ခုချင်းကိုကိုရရှင်ဖျားရဲ့သာသနာဖြစ်တဲ့တရားမြတ်မှုဟာမိလို့အမြဲတမ်းစင်မှာဖြောင်းမှချင်းတရားဟာဘယ်တော့မှမခံနဲ့မိလို့စီစဉ်ရှိတဲ့ကိုရရှင်ဖျားသာသနာရဲ့တပိုင်းတစားလေးအဖြစ်ကိုရရှင်ဖျားအသုံးပြုတော်မူပါကောင်းချီးပေးပါပါဝင်မဲ့လူတွေအရာစီတိုင်းဝဲကောင်းချီးပေးယေရှုဖျားမြတ်သောနာမတော်ဖြင့်ဆုတောင်းကြပါလေဖျားအာမင် Welcome again. I would like to start off by expressing our greatest gratitude to all of you that have made it to today's demonstration. We want to thank our allies for coming and standing up in solidarity with us. We see you, and we are truly, truly grateful for your support. We want to thank our elected officials for supporting us and coming out today to support us as well. We also want to thank the media for amplifying our voice and our concern to the community and to the world. I will be sharing a few remarks on behalf of the Burma Center, and Dr. Gu will summarize my statement in Burmese shortly. As leaders within the Burmese community, we are acutely concerned about the safety and well-being of our families and friends in our home country. We are also aware that for many of you, the recent coup has brought back traumatic memories of what you have escaped. We want you to know that we see you, we feel you, and we are here with you. So let us hold each other in love and community care. This moment in particular is carved for you to feel what you need to feel and to send love, hope, prayers to the people of Burma. So let us get and provide each other the love and support that we need. As we gather in this place at Sojourner Truth Monument, who is known as a freedom fighter, I want to share her wisdom with us in our fight for freedom and democracy. Sojourner Truth once says, "I will not allow my life's light to be determined by the darkness around me." And so I say to all of you, in this moment of darkness, let us shine. Let us be the light and hope for the people of Burma by sending a clear message to the Burmese military to end this coup. Let it be known that we condemn the Burmese military. Let it be known that we, the American people, which include Burmese Americans, Black Americans, white Americans, Asian Americans, and all of our allies that are here today, condemn the Burmese military. Let it be known that the United States of America condemn the Burmese military. Yes. Let it be known that we stand in solidarity with the people of Myanmar.
Let it be known that we demand the release of the leaders they have arrested. Yes. Let it be known that democracy must and will prevail in Burma. Yep. အချင်းချုပ်ပြီးတော့ပဲပြန်ပေးပါမယ်။စာပြောခဲ့တဲ့ဟာကိုပါပထမဆုံးအနေနဲ့အခုလိုမျိုးဒီကိုလာပြီးတော့မြန်မာနိုင်ငံလူနိုင်ငံသားတွေကိုအားဖြည့်တဲ့အနေနဲ့လာရောက်ကျွန်တော်တို့ဒီစုဝေးဆန္ဒပြပေးတဲ့ပြည်သူပြည်သားများအားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ကျွန်တော်တို့လာရောက်ပြင်ပေးတဲ့ဒီ benefit တို့နဲ့ရွေးချယ်ခံရတဲ့ခေါင်းဆောင်များအောင်လည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့ event ကိုလာပြီးတော့ record လုပ်ပေးနေတဲ့ media crew များကိုလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ပြီးတော့မာဆက်ပြောသွားလဲဆိုတော့ဒီ Burma Center အနေနဲ့ပေါ်ပြီးကျွန်တော်တို့ benefit မှာရှိတဲ့မြန်မာပြည်သူပြည်သားကိုစားပြုတဲ့ Burma Center အနေနဲ့အခုဖြစ်နေတဲ့မြန်မာနိုင်ငံမှာတရားမဝင်ဒီစစ်အာဏာသိမ်းခြင်းကိုပြင်းထန်စွာရှုံချပါတယ်ဒီဖြစ်တဲ့တွေဟာဒီစစ်အစိုးရရဲ့ညံကြောက်ထွက်ပြေးလာတဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီရောက်နေတဲ့မြန်မာနိုင်ငံလူနိုင်ငံသားများတွေဟိုလွန်ခဲ့တဲ့နှစ်30ကဖြတ်တန်းခဲ့ရတဲ့ဘဝကြီးတစ်ခုကိုပြန်ပြီးတော့စနေရတယ်လို့ပါပဲဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ဒီမြန်မာပြည်မှာကြံနေတဲ့ခံစားနေရတဲ့ပြည်သားတွေနဲ့ကြောသားညင်သားမကွဲပဲသူတို့နဲ့အတူဝိုင်းဝန်းပြီးတော့ဒီအခြေအနေကိုပြုပြင်နိုင်အောင်လို့ကျွန်တော်တို့သူတို့ support လုပ်ပြီးကြိုးစားကြပါစို့ကျွန်တော်တို့ဒီစစ်အစိုးရကိုစန့်ကျင်ပါတယ်ဒီဖမ်းထားတဲ့ democratically ရွေးထားတဲ့ခေါင်းဆောင်တွေကိုဆိုလို့ရှိရင်အများဆုံးပြပေးပါဒီကျွန်တော်တို့သမိုင်းဝင်ကိုကျော်နာ truth ရုပ်ထွေးရှင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းကိုကျော်နာ truth ပြောခဲ့တဲ့စကားရင်းနဲ့သူတို့ကြင်ကြံခဲ့တယ်လို့ပဲဆက်လက်ပြီးတော့ကြင်ကြံကြပါအားလုံးဝိုင်းဝန်းပူးပေါင်းကြပါလို့ပြောကြားခဲ့ပါတယ် Thank you, Dr. Lee. Today we will be hearing messages from our community leaders as well as our elected officials and partner organizations to show our support and solidarity for the people of Myanmar. First, we would like to invite Tin U to lead a chant for us. Minglawa, we general the Kuna Chanti Sora, Kuna general or Rigaza, Dr. Kulu Pavi Wavi, who Burmese version and English version the Kushivare, now could show the Sayat or Manali, the Yatavi Vijavare. So good general the Burmese version and English version go Burmese version and the Savido, General Savido time Alimekana. Are you ready? The way! Don't stand choosing it, tending to Nyapian Lope. 2020ရွေးကောက်ပွဲရလဒ်တည်ပြုပေးရေးလွတ်တော်သိအမြန်ကျင်းပနိုင်ရေးNLD အစိုးရသိအမြန်ဖွဲ့စည်းရေးနိုင်ငံတော်အုပ်ချုပ်ရေးကောင်စီစေအုပ်ချုပ်ရေးစေအာဏာရှင်စနစ်ဒီမိုကရေစီရေတော်ပုံ The bye. So let's go to the English version, okay? Me online. We did not consent. What do we want? When do we want? What do we want? When do we want? Hey, hey, ho, ho. Hey, hey, ho, ho. Don't do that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 . Don't San Suu Kyi. Don't Aung San Suu Kyi. Members of Parliament. Members of Parliament. When do they go free? When do they go free? Yerobo! ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဗမာပြည်ဒီမိုကရေစီအမြန်ဆုံးရပြီးတော့လွတ်လပ်တဲ့နိုင်ငံအမိနိုင်ငံတော်ဖြစ်ပါစေလို့နော် Good afternoon everyone ကျွန်တော်အင်္ဂလိပ်လိုပထမပြောပါမယ်ကျွန်တော်ပြောတဲ့ဟာကိုပဲ exactly now ကိုအောင်ဝေးရပါလို့ပြောပါမယ်နော် Good afternoon everyone
Thank you for being here today with us, showing support for the people of Burma. My name is Tan Nai U. I've been a resident of Battle Creek for the past 20 years. I'm a citizen of the United States, but originally from Burma as well. I would like to take this opportunity to briefly explain about what has been happening in Burma recently and why we gather here. My dear friends, a darkness has fallen upon Burma recently. As you may be aware, the notorious Burmese military had staged a coup 3 days ago. They have detained the democratically elected civilian leaders of the country. Among them, the most famous is Ms. Aung San Suu Kyi, who herself was a former political prisoner and also a human rights activist and the former opposition leader, and also the civilian president, Mr. Win Myint, and many other members of parliament. Knowing the history of Burma and how the military has operated, we have great concern about those situations. Please allow me to go back a few years to explain about the history of Burma so that you may understand what's been going on a little bit better. The last coup it took place was in 1988. I myself was in Burma at that time and witnessed the situation firsthand. As some of you may be aware, in 1988, there was a popular uprising, the democratic movement took place. And the socialist government that was supported by the military was toppled. The democratic movement was led by Ms. Aung San Suu Kyi at that time. Even though that socialist government was toppled, the military stepped in and staged a coup. And it violently suppressed the protesters and arrested the protester leaders. Many protesters were gunned down. And then they governed the country under the military rule for the next few years. Aung San Suu Kyi itself was placed under house arrest for the next 15 years. Of course, the country lingered on and get poorer and poorer. The military knew that they can't keep on carrying out that way because they need to have some trade and some support from the countries of the world. Because at that time, the West and the many other countries imposed sanctions. So they said that they will eventually allow the elections supervised by them. They relaxed the restrictions little by little. In a sense, they fooled the world. They drew up a ridiculous constitution, for example, stating that in that constitution, the military was reserved with a block of seats in the parliament, which they reserved 25% of the seats for the military. Never heard of such constitution. And also, according to that constitution, the military is supposed to hold the key government officials such as offices such as Ministry of Defense, Ministry of Interior, and the Foreign Ministry. Of course, Aung San Suu Kyi and her party, National League for Democracy, did not agree to that at the beginning. But as time went on, the country was in a limbo. Things were getting poorer and poorer, and eventually Aung San Suu Kyi changed her mind and agreed to participate in the election in spite of that fundamentally flawed constitution. She knew that she has to win the election by a big landslide, not just winning it, to be able to carry out what she wanted to do. And she did. The first election took place in 2015, and finally a civilian government was formed. The National League for Democracy, as expected, won by landslide, and it stunned the military and the party that was backed by the military. A civilian government was formed. The accomplishments were somewhat limited because their hands were tied with the key offices being held by the military, and the country lingered on. We became the poorest country in Southeast Asia. For example, 60 years ago, when we gained independence from the British after the Second World War, we were the richest, most developed, and most Western educated country in Southeast Asia, well ahead of Singapore, Malaysia, Thailand, or Vietnam. But now we are the least developed country. And then another election took place 5 years later, which was in November of 2020, recently, 2 months ago. This time around, the military changed strategies, hoping that they will win. In addition to backing the parties that they support, they also covertly or behind the scenes
form additional 3-4 parties and supported it and hoping that they can splinter the voters' bloc. But to their dismay, National League for Democracy won it again by major landslide victory. The military was furious and stunned. The other factor is that the Chief of Staff, the Supremo General Mayor Online, he is set to retire in 3 months' time. That is mandated by age limit by the Constitution. And now with this, National League for Democracy winning the election again, be able to form the majority government, it will be able to choose another Chief of Staff, and he was worried that the guy that will be choosing will not follow his lines or be loyal to them. And they started to make allegations that the election was cheated, there was voter and election fraud. They started to demand that Union Election Committee has to recertify the votes, and they stated that this election should be declared null and void, and started to demand a new election. And with these excuses, they staged a coup 3 days ago. They stated that it is to investigate the election fraud. Of course, everybody knows that it is a lie. It is the beginning of another round of military rule, and it will be another round of dictatorship. So, all of those are taking place in the backdrop where the pandemic is really hitting hard to the country, and the country is getting poorer and poorer. People are in a bad shape. There has been reports that starvation is taking place, and yet the military made the coup. We need the military to reverse the action. The elected civilian leaders need to be freed immediately. The newly elected democratic government must be allowed to go on. We need to show our support so that democracy could flourish. And that's why we are here gathered today. We need to let the world know that atrocities are taking place in Burma, and hopefully with international pressure, the military may relent. We want to show our support in this process. We wish democracy flourishes and people of Burma could enjoy the similar rights as we are now. Lastly, I would like to recite a poem, I should say a verse of the poem, which many of you may be well know by now. It is "The Hill We Climb" by Commander Bowman. That verse vividly reflects what the people of Burma is going through right now. We will not march back to what was, but move to what shall be. A country that is bruised but whole, benevolent but bold, fierce and free. We will not be turned around or interrupted by intimidation, because we know our inaction and inertia will be the inheritance for the next generation. Our blunders become their burdens. But one thing is certain: if we march mercy with might and might with right, then loves become our legacy and change, our children's right. I hope people of Burma feel inspired by hearing this. Thank you very much for your attendance. Next, I would like to invite the next speaker, Mr. Ong Wei. Mr. Ong Wei will be speaking pretty much about what I have said, but in Burmese. Mr. Ong Wei was formerly a political prisoner himself in Burma. He was imprisoned for a few years due to his activism in the 1988 uprising. He is also a well-known poet in Burma, and now he resides in Lansing. And at this point, I would like to invite Mr. Ong Wei to come up and take over the mic. Ong Wei, Hello, America. Thank you, President Joseph Biden and his followers, his fellows Americans. Very thank you for your supporting our protest against the military coup in Myanmar. Thank you, America.
ရောမများအားလုံးမင်္ဂလာပါဒီမှာရောက်ရှိနေတဲ့လူကြီးတွေရောလူငယ်တွေရောအားလုံးဟာကျွန်တော်တဲ့အင်္ဂလိပ်ကားကိုပြောတတ်ကြပါတယ်ကျွန်တော်တဲ့လည်းအင်္ဂလိပ်စာကိုတတ်ကြပါတယ်အဲ့တော့ဆရာရောဒေါက်တာတန်းနိုင်ဦးပြောဆိုသွားတဲ့အလုံးစုံကိုကျွန်တော်ဘာသာမပြန်ပါဘူးကျွန်တော်သူ့ရဲ့ခံစားချက်ကိုဘာသာပြန်เป็ดတင်ထပ်ပါမယ် I do not translate our comrade Dr. Taunai words, but I would like to translate his feeling and his emotion. ဆရာဒေါက်တာတန်းနိုင်ဦးပြောဆိုသွားတဲ့ထဲမှာမြန်မာနိုင်ငံရေးတမိုင်းနဲ့ဒီမိုကရေစီလှုပ်ရှားမှုနဲ့ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်ရဲ့ရပ်တည်တဲ့အားလုံးပါတော့ဒီနေ့လက်တလုံးမင်းအောင်လိုက်စစ်တပ်ကအာဏာသိမ်းတာနဲ့ပတ်သက်လို့ဒီမှာရောက်ရှိနေကြတဲ့ကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံတိုင်းရင်းသားလူမျိုးပေါင်းစုံဒီနေ့မှာကျွန်တော်တို့ရောက်ရှိနေတာဟာပြည်တော်စုမြန်မာနိုင်ငံတိုင်းရင်းသားလူမျိုးပေါင်းစုံဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ပြည်တော်စုသားတွေကိုကျွန်တော်အရေးကြီးတဲ့အချက်နှစ်ချက်ပြောပါမယ်အခုမင်းအောင်လိုက်ဟာဥပဒေကိုချိုးဖောက်ပြီးအာဏာသိမ်းလိုက်တဲ့2008နာဂစ်ဖွဲ့စည်းပုံတေကဥပဒေဆိုတာ2008ခုနှစ်မေလ2ရက်နေ့မှာတိုက်ခတ်သွားတဲ့နာဂစ်ဆိုင်ကလုန်းမုန်တိုင်းတန်ကြောင့်သေဆုံးခဲ့ရတဲ့အလောင်းပေါင်းလူတွေအလောင်းပေါင်းတသိန်းခွဲကျော်ရဲ့လက်မှတ်တွေနဲ့အတည်ပြုခဲ့တဲ့30နာဂစ်ဥပဒေဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်လူတသိန်းခွဲကျော်သေဆုံးပြီးတော့တားနဲ့ချီတဲ့အိုးအိမ်ဒုက္ခရောက်နေတဲ့အချိန်မှာအာနာရှင်တားရွှေဟာသူ့စစ်တပ်ရဲ့အကျိုးစီးပွားအတွက်မတရားတဲ့2008နာဂစ်ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေကိုပြဋ္ဌာန်းခဲ့တာဖြစ်တယ်တကယ်ကိုလူပေါင်းများစွာဒုက္ခရောက်နေတဲ့အချိန်မှာစစ်အာဏာရှင်တွေဟာဘဒုတေတေငတေမာရေးပြီးရောဆိုတဲ့စိတ်နဲ့တိုင်းပြည်ကိုတတ်ခဲ့တာဖြစ်တယ်အခုတခါ2021ကမ္ဘာကြီးတစ်ခုလုံးပေါ်မှာ COVID-19 ကဘေးရောဂါလိုကြီးကြားရောက်နေတဲ့အချိန်ကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံမှာလဲလူတသိန်းခွဲနီးနီးလောက်ကူးစက်ခံရပြီးတော့လူ4000နီးပါးလောက်တည်ဆုံးနေတဲ့အချိန်မှာမင်းအွန်လိုင်းဟာတူတမရမဖြစ်ရလို့ဆိုပြီးတော့တိုင်းပြည်ရဲ့အာဏာကိုသိမ်းလိုက်တာပဲဖြစ်တယ်လူတွေတလောက်ကိုဗစ်ကဘေးဆိုရင်တဲမှာအသက်ရှင်ရပ်တည်ဖို့ရုန်းကလှုပ်ရှားနေရတဲ့အချိန်မှာမင်းအွန်လိုင်းရဲ့စစ်တပ်ဟာတိုင်းပြည်ရဲ့မျက်နှာကိုမကြည့်ဘူးပြည်သူလူထုရဲ့အကျိုးစီးပွားကိုမကြည့်ဘူးတိကျမင်းအွန်လိုင်းကတမရရာထူးအကြိမ်ကြိမ်တောင်းခဲ့တယ် NLD အစိုးရဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်အစိုးရကတရားဥပဒေနဲ့မကိုက်ကြည့်တဲ့ကိစ္စမလုပ်ပါဘူးတဲ့ချတယ်မင်းအွန်လိုင်းတမရယူနေတယ်မင်းအွန်လိုင်းရဲ့စိတ်ထဲမှာ34ပါတီကိုခေါ်တဲ့အချိန်မှာ34ပါတီဆိုတာအခုနိုင်ငံတော်စီမံအုပ်ချုပ်ရေးကောင်စီမှာပါတဲ့ဝမ်းငိမ့်မောင်တို့တိန်းညို့တို့ထမောင်ဆွေတို့ခေါ်တွေ့တဲ့အချိန်မှာသူစိတ်ကူးရင်ခဲ့တယ် ဒီက2020ရွေးကောက်ပွဲမှာ
စစ်တပ်ကအမှတ်166နေရာရဲ့ကြံ့ဖို့နဲ့အဲ့ဒီ3ပါတီကလူတွေပေါင်းလိုက်လို့မဲပေါင်း333ခုအထက်ရရင်မင်းအောင်လည်းကသူသမလာဖြစ်ပြီးလို့စိတ်ကူးရင်ခဲ့တယ်တကယ်နဲ့ရွေးကောက်ပွဲရလာထွက်လာတော့ကြံ့ဖို့နဲ့အဲ့34ပါတီခွက်လန်းအောင်ရှုံးပြီးNLD ကတောင်ပြိုကမ်းပြိုနိုင်တဲ့အခါမင်းအောင်လည်းရဲ့စိတ်ကူးရင်မှုတွေပြက်ပြီးတော့တွေးယူတွေးရမ်းနဲ့တောင်ရုံးပြောပြီးရှောက်ပြောတာအားလုံးသိပါတယ်ကျွန်တော်အကျေမပြောတော့ဘူးအဲ့တော့ဒီနေ့စစ်တပ်ကအာဏာသိမ်းနေဆိုတာမဲမတမာမှုတွေကိုရှင်းလင်းဖော်ထုတ်ဖို့မဟုတ်ပါဘူးဒီမိုကရေစီကိုထိန်းကျောင်းပေးဖို့ဆိုတာလည်းမဟုတ်ပါဘူးမင်းအွန်လိုင်းဟာတမရယူပြီးသူတမရမဖြစ်ရဘူးကြံ့ခိုင်ဖို့ပြောရေးပါတီကမဲမနိုင်လို့မဲရှုံးလို့ဟုတ်ပါတယ်အာဏာသိမ်းလိုက်တာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်မတရားတဲ့စစ်အာဏာသိမ်းမှုကိုကျွန်တော်တို့စတင်နေကျွန်တော်တို့ရှုတ်ချတယ်အမေရိကန်နိုင်ငံလုံးကအမေရိကန်နိုင်ငံသားတွေအားလုံးကြားအောင်ကျွန်တော်တို့ပြောရမယ်မင်းအောင်လည်းစစ်တပ်အာဏာသိမ်းမှုကိုစတင်နေရှုတ်ချတယ်ကျွန်တော်တို့သဘောထားကတော့ဒီချက်စတင်နေနေချက်စေအာဏာရှင်တွေကိုမကြောက်ဘူးကျွန်တော်တို့ဒီလူတွေလည်းခုချိန်မှာဒုက္ခတွေကိုခံစားနေရပါတယ်တချို့လည်းစိတ်အားငြိမ်နေရပါတယ်အားငယ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဆာလန်ကျအခန်းကြီးကအခန်းငယ်30မှာပါပါတယ်ညဦးည၌ငိုကြွေးခြင်းသည်လာ၍ဒီကိုဤနာနာရ၌ကတခြင်းဆိုရသောအခွင့်ရှိ၏အာမင်အခုနာနာရံကိုညှော်လင့်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီနေ့ကြောက်ရောက်လာတဲ့ကျွန်တော်ရဲဘော်များရဲပဲများကိုဂုဏ်ပြုတဲ့အနေနဲ့ကျွန်တော်ရှစ်လေးလုံးရဲတော်ဘုံကြီးအတွင်းလုံးကစစ်တပ်တင်ကားပေါ်မှာတက်ပြီးရွတ်ဆိုခဲ့တဲ့ကြပြကျွန်တော်ရွတ်ဆိုဂုဏ်ပြုရပြီဘယ်သူပြောလဲတတော်လုံးကျွေတဟုံဟုံနဲ့တုံးစုံတုံပြမိတော့ကြမ်းပါဖြားနာခဲ့ပြီတို့နှင်းစီအပူစီကြောင့်ချောင်းယေစုပွက်ညနေနဲ့ထဲတဲ့ဇက်နဲ့ဆက်တွင်းဆက်လီအိမ်မက်မီတင်ခဲ့တော့ငါလာခဲ့ပြီအင်းနေရတော့ငါငိုကြွေးရန်ဒုထောက်တောင်းပန်အညံ့ခံဖို့လာခြင်းမဟုတ်မနဲ့လေးရင်တောင်းနေရှာဖွေတနေရ၌ငါပွင့်ပိုင်ကြီးတိုက်ပွဲတွေကနေစီငါယုံကြည်သည်နေစီတပင်မီးလောင်ပြင်ကရှင်ပြန်ထမြောက်နဲ့တေးကောက်ချိန်တပ်ပဝေဖူးဒေါက်ကိဦးကိုယူနေမြန်လောပေလိမ့်တို့လောတဲ့ဖြင့်အားလုံးလောတဲ့ဖြင့်အပွင့်ကျွေစီမသေးအမြင့်အပွင့်ကျွေစီမသေးအမြင့်ချစ်နေလေသည်မိတို့ပင်ဖြစ်စေကဲဘယ်သူပြောလဲ
The door long tree on which alone can look at my. ဒီလိုမျိုးညနေချိန်ခါတမယ၌စစ်အာဏာရှင်စနစ်ကိုစန့်ကျင်၍မြန်မာနိုင်ငံရှိပြည်သူများနဲ့အတူဆန္ဒဖော်ထုတ်ရန်ကြောက်ရောက်လာကြသောမိဘပြည်သူများအားလုံးဒီနေ့ကနေမင်္ဂလာပါလို့ကျွန်တော်နှုတ်ခွန်းဆက်တာပါတယ်ဒေါက်တာဦးနဲ့အတူဦးတင်ဦးတို့ပြောကြားပြီးသည့်အတိုင်းကျွန်တော်တို့ဘာကြောင့်ဒီမှာရောက်လာရလဲဆိုတာအားလုံးသိရှိပြီးဖြစ်ပါတယ်အချိန်ပေးတက်ရောက်လာကြတော့အားလုံးကိုအထူးကျေးဇူးတင်ရှိပါကြောင်းဥစွာပြောကြလိုပါတယ်ကျွန်တော်ကတော့ကျွန်တော်နဲ့အတူဒီမှာအများကြီးရှိသောမြန်မာပြည်ကညီကောင်မောင်နှမများငယ်စဉ်ချင်းကတည်းကစစ်အာဏာရှင်စနစ်ရဲ့အောက်ချုပ်မှုအောက်မှာအကြောက်တရားနဲ့ကြီးပင်းလာခဲ့ပြီးပညာရေးစနစ်အဟောင်းချဖြစ်စည်းခံရတဲ့ခက်မှာပညာကိုလိုဒလိုမတင်နိုင်ခဲ့တော့ချိန်2000စက်တင်ဘာလရွှေဝါရောင်အရေးခင်းကာလမှာရန်ကုန်မြို့တက္ကသိုလ်ကျောင်းသားဘဝနဲ့စစ်အာဏာရှင်စနစ်ကိုဆန့်ကျင်ခဲ့တော့သူတယောက်ဖြစ်ပါတယ်ဒီအချိန်မှာခုချိန်မှာအဲ့ဒီအချိန်တုန်းကကျွန်တော်ကချင်းကျောင်းသားခေါင်းဆောင်တယောက်လည်းဖြစ်ပါတယ်2006-2009ရဲ့ချင်းစာပေရင်ကျင်းမှုထိန်းသိမ်းရေးကော်မတီတချင်ကအထွေထွေအတွင်းရေးမှူးတယောက်လည်းဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီအချိန်တုန်းကကျွန်တော်ရဲ့ဥက္ကဋ္ဌဟာဆိုလို့ရှိရင်2020နိုဝင်ဘာ10ရက်နေ့ရွေးကောက်ပွဲတွင်ချင်းပြည်နယ်ဟာခါမြို့နယ်အမျိုးသားလွှတ်တော် NLD ပါတီကိုစလေချင်းဝင်ရောက်ရွေးခံခဲ့ပြီးပြည်သူများရွေးချယ်မဲပေးမှုကြောင့်တောင်ပြိုကမ်းပြိုနိုင်ခဲ့သောပါမောက္ခဒေါက်တာအေးငုံပဲဖြစ်ပါတယ်သူဟာဆိုလို့ရှိရင်တတိယအကြိမ်လွှတ်တော်အစည်းအဝေးတက်ရောက်ရန်နေပြည်တော်သို့ရောက်ရှိစဉ်ဖေဖော်ဝါရီတရက်မနေ့ပိုင်းချိန်၌ရှစ်အာဏာရှင်စနစ်ရဲ့အာဏာသိမ်းယူမှုကြောင့်လွှတ်တော်တခြားလွှတ်တော်အမတ်များနဲ့အတူထိမ့်သိမ်းခံရကြောင်းကြားသိရပါတယ်ဒီလိုမျိုးဥပဒေမဲ့ပြည်သူဌာနအာဏာသိမ်းယူခြင်းဟာအင်မတန်မှဆက်ဆုပ်ရှင်ရှာဖွေကောင်းသောအကျဉ်းတန်သောလောက်ရဖြစ်ပါကြောင်းရှောက်ချအပ်ပါကြောင်းကျွန်တော်ပြောကြားလိုပါတယ်1948မြန်မာနိုင်ငံလွတ်လပ်ရေးရရှိပြီးချိန်ကစလို့မြန်မာနိုင်ငံဟာအရှေ့တောင်အာရှမှာအချမ်းသာဆုံးသောနိုင်ငံပညာရေးစနစ်အကောင်းဆုံးသောနိုင်ငံဖြစ်ခဲ့ပေမဲ့စစ်အာဏာရှင်စနစ်ကိုရည်မှုသောသူတွေရဲ့နိုင်ငံတော်ကြောင့်မြန်မာနိုင်ငံရှိပြည်သူများရဲ့ဘဝဟာအနှိမ့်ဆုံးသို့ရောက်ရှိခဲ့ပါတယ်ဒီစနစ်စစ်အာဏာရှင်စနစ်ကိုရေတောက်ဆန့်ကျင်ဆန္ဒပြခဲ့ကြသော88အရေးခင်းကာလအတွင်းမှတွေးနေကြခဲ့ရသောကြောင့်သားမိဘပြည်သူများရဲ့အသက်တွေးကူတောင်မထောက်ထားပဲဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်ဦးဆောင်သောအမျိုးသားဒီမိုကရေစီပါတီတောင်ပြိုကမ်းပြိုနိုင်ခဲ့သော1990ရွေးကောက်ပွဲရလဒ်ကိုလက်မခံပဲကိုယ်တိုင်ပေးထားသောကတိကိုမှမတည်ဒုတိယအကြိမ်အာဏာသိမ်းခဲ့ပြန်ပါတယ်ရာဇဝင်ရိုင်းလိုက်တာပေးတရားပေါ်မှာစီးနေတဲ့တွေးဟာယခုထိန်ကြည့်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ရင်ထဲမှာမချောက်သေးဘူးဆိုတာပြောကြလိုပါတယ်ရှင်းလားကျွန်တော်ရဲ့ကိုကြီးတွေပြောပြီးသည့်အတိုင်းနာကျင်မုန်တိုင်းကြောင့်တိမ်ပေါင်းများစွာသောပြည်သူများရဲ့အသက်ကိုမြက်ကွယ်ပြုထားပြီးတော့စစ်အာဏာရှင်စနစ်ရဲ့စစ်အာဏာတွေရဲ့အလိုကျရေးဆွဲထားသော2008အခြေခံဥပဒေကိုပြည်သူများ၏ဆန္ဒမပါဘဲအတည်ပြုခဲ့ပါတယ်။က
ကိုယ်တိုင်စိတ်တိုင်းကြရေးဆွဲထားသောဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေကိုတောင်လေးစားလိုက်နာခြင်းမရှိဘဲတာတရအာဏာသိမ်းတဲ့တမတော်ရဲ့လုံခြဟာဥပဒေနဲ့လက်ခံနိုင်မညီတယ်လို့လက်ခံနိုင်စရာအကြောင်းလည်းမရှိပါဘူးလို့ပြောကြလိုပါတယ်ဒီလိုမျိုးလုံးရဟာဆိုလို့ရှိရင်အချင်းတန်လှတော့လက်နက်အားကိုပြီးတော့ထပ်မအာဏာသိမ်းစီခြင်းကိုကျွန်တော်တို့လုံးဝကန့်ကွက်ရှုတ်ချပါတယ်ခိုင်လုံတဲ့အကြောင်းပြချက်မရှိဘဲနဲ့လိုရင်လိုတယ်လို့မလိုရင်မလိုတယ်လို့ဥပဒေကိုကိုင်ဆွဲကအာဏာသိမ်းစီခြင်းဟာမြန်မာနိုင်ငံရှိပြည်သူများနဲ့အတူပြည်ပနိုင်ငံရောက်မြန်မာနိုင်ငံသားတဲ့အားလုံးစန့်ကျင်ကြောင်းကျွန်တော်ပြောကြားလိုတယ်ခုချိန်မှာဖန်စီထိန်သိမ်းခံဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်ရဲ့အနိကလုံခြုံရေးယူထားသူများထံမှတရားမဝင်တွင်တော့စကားပြောဆက်တွေ့လို့တဲ့ချုပ်ရဲ့ယမန်ယူရပါတယ်တဲ့ထို့တူနိုင်ငံတော်သမ္မတကြီးဦးဝင်းမြင့်ကိုလည်းလက်ဆွဲနှုတ်ဆက်လို့တဘာဝဘေးဥပဒေကိုချိုးဖောက်လို့ဖန်စီထိန်သိမ်းထားပါတယ်တဲ့ခင်ဗျားတို့ဒီမျိုးဥပဒေဘယ်နိုင်ငံမှာကြားဘူးလဲဒီလိုမျိုးကျွန်တော်တို့ဒါပေမဲ့မြန်မာပြည်ကစစ်အာဏာရှင်တွေရဲ့ပါဇက်ထဲမှာတော့ဥပဒေကတော့အဲ့လိုမျိုးရှိပါတယ်လုံးဝကျွန်တော်တို့ရှောက်ချကြောင်းကျွန်တော်ပြောကြလို့တယ်အဓိကကျွန်တော်တို့ဒီမှာဒီကနေရောက်လာတဲ့ကျွန်တော်နဲ့စိတ်တူထက်တူခံစားရတဲ့ဒီမှာရှိတဲ့ညီကောင်မောင်နှမအားလုံးမြန်မာနိုင်ငံသားအားလုံးရဲ့ကျွန်တော်တောင်းဆိုလိုတာကတော့နိုင်ငံတော်သမ္မတကြီးဦးဝင်းမြင့်နဲ့တကွနိုင်ငံတော်၏အတိုင်ပင်ခံငြိမ်းချမ်းရေးနိုဘယ်ဆုရှင်ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်အားဖန်စီထိန်သိမ်းထားသူများအားလုံးနဲ့အတူအမြန်ဆုံးချက်ချင်းလွှတ်ပေးပါရဲ့2020ပြည့်နှစ်အထွေထွေရွေးကောက်ပွဲအတည်ပြုပြီးတော့ရလဒ်ကိုအတိမပြုပါရဲ့နိုင်ငံရေးပြဿနာကိုလက်နက်အင်အားမသုံးဘဲနိုင်ငံရေးနည်းဖြင့်တွေ့ဆုံအဖြေရှာကြပါရဲ့နိုင်ငံတော်ရဲ့အချုပ်အခြာအာဏာကိုဥပဒေမဲ့အတင်းအဓမ္မရယူပြီးအရေးပေါ်အခြေအနေကြေညာမှုကိုအမြန်ဆုံးဖေရှားပြီးအယက်သားဆိုရထံအာဏာလွှဲအပ်ပါရန်တောင်းဆိုအပ်ပါတယ်နောက်ဆုံးအနေနဲ့ကျွန်တော်ပြောကြားလိုတာကကျွန်တော်တို့ဒီလိုလာပြီးတော့ရက်နေပြီးတော့ဒီလိုနဲ့ကျွန်တော်တို့ကမြန်မာပြည်မှာရှိတဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ညီကောင်မောင်နှမဆွေမျိုးမိတ်ဆွေတငယ်ချင်းတွေခံစားမှုကိုကျွန်တော်တို့ဒီလိုမျိုးရက်နေရုံနဲ့မပြီးပါဘူးအမေရိကန်နိုင်ငံသားတွေကျွန်တော်ဘက်ကတငယ်ချင်းတွေအားလုံးသိအောင်ကျွန်တော်ပြောဖို့လိုပါတယ်ဟုတ်ပါတယ်ကျွန်တော်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဘက်ကကြီးမြို့တော်ဝင်ပြီးတော့ Springfield ရဲ့မြို့တော်ဝင်အပါဝင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ state representative ဒီမှာလဲလာရောက်ကြပါတယ်ထို့တူကျွန်တော်ရဲ့ state က senator Dr. Biden လဲဒီမှာလာရောက်ပါဝင်ပါတယ်ကျွန်တော်ပြည်သူပြည်နယ်နဲ့လက်ခုပ်တီးပေးကြရအောင်ဒီတော့ကျွန်တော်ပြောချင်လို့တော့ကျွန်တော်ဒီဟာနဲ့မရက်ရအောင်ကျွန်တော် congressman တွေကိုကျွန်တော်ဖုန်းခေါ်မယ် email ပို့မယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်မြန်မာနိုင်ငံမှာဖြစ်နေတဲ့ပြည်သူတွေရဲ့ခံစားချက်တွေကိုကျွန်တော်ပြောပြရအောင်နောက်ဆုံးကျွန်တော်ပြောချင်တာကစစ်အာဏာရှင်စနစ်ကြဆုံးသည့်အထိကျွန်တော်တို့မြန်မာပြည်သူမြန်မာပြည်သားတွေနဲ့အတူခရီးဆုံးထိဆက်လျှောက်ကြပါစို့လို့ကျွန်တော်ပန်ကြားရင်ကျွန်တော်ရဲ့စကားကိုညီချုံအပ်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် Thank you to Salai Jacob Love for the powerful speech. Now we would like to invite Mayor Benke from the city of Battle Creek to share a few remarks, and Dr. Wu will interpret what he said shortly after.
thank you for having the city of Battle Creek here today. I am honored to stand with our Burmese neighbors in Battle Creek and others in the community that support you. I would like to take a moment to thank the Burmese community here in Battle Creek for their many contributions that you make to our Battle Creek community. Your community advocacy, engagement, and education are vital to making Battle Creek a more equitable and inclusive community for all of our neighbors. It is important that we come together to voice our support for the people of Burma during this horrific time. This rebellion has caused fear not only to people in Burma, but also to all Burmese people living abroad. I strongly encourage the Burmese military to honor the November elections by releasing the leaders of the National League of Democracy. It is my hope that they will peacefully transfer the power back to the people of Burma. Yes. We must work with our partners throughout the world to support the return of democracy and the rule of law. Those responsible for overturning the Burma democratic transition should be held accountable. Once again, I want to thank our Burmese neighbors in our city of Battle Creek for their dedication to making Battle Creek more equitable and inclusive for all the people. We are here to listen to your concerns and outrage. I am sorry that you are experiencing pain caused by these actions. We stand with you, we support you in this frightening time, and we hope you will lean on us as your community. Thank you very much.ကျွန်တော်တူတူလေးပဲ summary လုပ်ပြပါမယ်အများစုလည်းနားလည်မနေပြပါတယ်ကျွန်တော်တို့ Baraki မျိုးတော်ဝင် Mr. Banky ကအခုလိုမျိုးသူ့ကိုဖိတ်ခေါ်ပြီးတော့စကားပြောခွင့်ပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်ကြောင်းပြောပါတယ်တို့ပြင်ဒီ Baraki မျိုးမှာရှိတဲ့ကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားတွေဟာ Baraki မျိုးသူမျိုးသားအနေနဲ့ဒီမျိုးရဲ့ကြီးပွားကြောင်းတိုးတက်ကြောင်းမှာအမေရိကန်နိုင်ငံသားတွေအနေနဲ့ဝင်ရောက်လုပ်ကင်နေတဲ့အတွက်သူကဂုဏ်ယူပြီးတဲ့အကြောင်းကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံကလာတဲ့မြန်မာနိုင်ငံသားပွားတွေဘယ်လိုဖြစ်မျိုးမှရှိတာကိုလည်းသူကအင်မတန်ဝမ်းသာကြောင်းပြောပါတယ်ကျွန်တော်တို့အခုလိုမြန်မာပြည်မှာဖြစ်နေတဲ့ဟာကိုဘယ်လိုဖြစ်မျိုးမှရှိတဲ့မြန်မာနိုင်ငံသားတွေမကတနိုင်ငံလုံးမှာရှိတဲ့မြန်မာနိုင်ငံကလာတဲ့လူတွေနဲ့ထပ်တူဝန်းနေကြောင်းပြောပါတယ်ခုနပြောသွားကြတဲ့အတိုင်းပဲဒီမြန်မာနိုင်ငံမှာဖြစ်နေတဲ့စစ်အာဏာရှင်တွေအားဆိုလို့ရှိရင်ချက်ချင်းသူတို့ဒီစစ်အာဏာသုံးမှုကိုရပ်သိမ်းပြီးတော့ဒီဖမ်းချုပ်ထားတဲ့နိုင်ငံတော်ရဲ့ဒီသူကိုယ်စားလှယ်တွေကိုအများဆုံးထုတ်ပေးဖို့သူကဒီကနေပြီးတော့တောင်းဆိုပါတယ်။ထို့ကဲ့သို့သောဒီပြည်သူတွေကိုရာဇဝတ်မှုတွေကိုကျူးလွန်ထားတဲ့စစ်အာဏာရှင်တွေကိုထိုက်တန်တယ်လို့တံပေးဖို့လည်းသူကအပြင်းထန်တောင်းဆိုပါတယ်။ဒီ Baraki မျိုးမှာရှိတဲ့ကျွန်တော်တို့မြန်မာမိသားစုတွေရဲ့ဒုက္ခဒီအားလုံးကိုသူကစာနာပါတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့အခက်အခဲတွေကိုလည်းလာရောက်တင်ပြပါဆိုတဲ့အကြောင်းဒီပြောသွားတာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ Now we would like to invite the mayor of the city of Springfield, Mayor Burdette, to the stage. Thank you. It is my honor and pleasure to be here to represent the city of Springfield. Springfield Battle Creek has one of the largest Burmese populations in this entire nation, and we are proud of it. I can't even imagine what the Burmese people here are going through, not being able to hear from their loved ones and family and friends. Who knows what they're doing to them? When the military takes over in a dictatorship, they take over everything, not just the government, but all forms of communication. They are the ones that will tell what's happening in that country. They are the ones that are telling the lies coming out of that country. Yes. They will not tell the truth. Yes. The reason why military leaders do this, and they did it, is out of fear. They fear democracy. Because they fear the people running things, the people who should be running things, not the military. The election 2 months ago proved it once again that the people of Burma
want democracy. They need democracy. They deserve democracy. The leaders, the democratically elected leaders of Burma, who are now prisoners, need to be released unconditionally. No new charges brought up on them, made up charges, mock trials, because that's what probably will happen with the military, if they even do that. We pray for all the people in Burma. We pray for the leaders, their survival, their health, their well-being. The city of Springfield stands and also demands the release of these prisoners, the political prisoners, the civilian prisoners, everybody. We stand with the Burmese people here in the area. Please keep us informed if you hear of anything. We want to know. Yes. As your elected leaders, myself, Mayor Binky, Senator Bison, Representative Hadsma, the leaders in the national, they all care. We all care. We love having you here. You are a great contributor to all our community. Please, we will pray for you. We will be here for you. Burma needs to be free. It needs to be democratic. Let them be free. Thank you. ကျွန်တော်အတူချုပ်ပြီးတော့အချင်းချုပ်ပြီးတော့ဘာသာပြန်ပြောပါမယ်ကျွန်တော်တို့ Springfield မြို့ကမေယာ Mr. Bernard ကပြောတော့တာကလည်းကျွန်တော်တို့ဒီ Springfield မှာဆိုလို့ရှိရင်မြန်မာလူထုအများဆုံးရှိပါတယ် American နိုင်ငံကမြို့တွေထဲမှာဆိုလို့ရှိရင် Springfield ဆိုလို့ရှိရင်မြန်မာအများဆုံးရှိတဲ့မြို့တစ်မြို့ဖြစ်ပါတယ်အခုလိုမျိုးကျွန်တော်တို့မြန်မာပြည်သူပြည်သားတွေခံစားနေရတဲ့အတွက်လည်းသူအလွန်ဝမ်းနည်းပါတယ်ကျွန်တော်တို့မြန်မာပြည်သူပြည်သားတွေဒီ Springfield မြို့မှာ contribute လုပ်ပေးနေတဲ့ဟာတွေတက်ကိုလည်းသူကအရန်ဂုဏ်ယူပါတယ်ဒီလိုမျိုးစစ်အာဏာသိမ်းမှုကြားရတာလည်းအလွန်ဝမ်းနည်းပါတယ်စစ်အာဏာသိမ်းနေဆိုတာအာဏာသိမ်းရုံနဲ့မကသေးဘူးတခြားတယ်လီဖုန်းလိုင်းတွေဘာတွေ communication တွေကိုလည်းဖြတ်တဲ့အတွက်မိဘပြည်သူတွေနဲ့သားသမီးဆွေမျိုးတွေနဲ့ contact လုပ်လို့မရမှာကိုလည်းသူစာနာမိပါတယ်ဒီစစ်တပ်ကဘာလို့ဒီလိုလုပ်လဲဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ကကြောက်လို့ပါတကယ်တမ်းကြောက်နေတဲ့လူကသူတို့ကဗမာပြည်မှာဒီမိုကရေစီရပါမှာကိုကြောက်နေတယ်သူတို့ဟာပြည်သူပြည်သားတွေကသူတို့မကြောက်မှာကိုကြောက်နေတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ပဲဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါတွေကိုကျွန်တော်တို့တွန်းလှန်နိုင်မှုအတွက်ဒီ Springfield မြို့ကိုစားသူ့အနေနဲ့ကအပြင်းထန်ကန့်ကွက်ပါတယ်ဒီမှာပြည်သူပြည်သားတွေကြားထဲမှာဖြစ်နေတဲ့အစီအမပြေမှုနောက်ဆုံးပေါ်သတင်းတွေကိုလည်းတတ်နိုင်သလောက်သူပါဝင်ဒီရွေးချယ်ခံထားတဲ့မြို့လူကြီးတွေဖြစ်တဲ့Mayor Banky, Representative Hadasma and State Senator Dr. Bison တို့လည်းအသိပေးကြပါသူတို့အားလုံးကူညီပေးပါမယ်လို့ပြောကြပါဦး Now we would like to invite Representative Jim Hasma to share a few words as well. Thank you, Tom. Thank you to the Burma Center. Thank you to the Burmese community for the invitation to our elected leadership in the Battle Creek and Springfield communities this afternoon. Thank your family members, your extended family members, and your friends back in Myanmar, in Burma, for their participation in the successful November 2020 election in that country. And thank you here in Battle Creek and Springfield, in the Burmese community of our area, for successfully participating in our democratic election here in the Battle Creek and Springfield and State of Michigan communities in November 2020. 20 or 25 years ago, I saw a Hollywood-produced film. It was called Beyond Rangoon. I learned about Aung San Suu Kyi by reason of her viewing that film, and I learned about the struggles, many of the struggles from which you came from to this country. I've heard about your difficulty, your odyssey coming here from people like Jennifer Cole, who communicated to us at our church 5 or 10 years ago about her difficulty coming over from
Myanmar, from Burma to America, and difficulties she had along the way in Guam. I recognize how difficult it's been for many of you to come to our community. And I recognize how importantly you enrich our community here in the Battle Creek and Springfield communities and in the Lakeview Public Schools and Battle Creek Public Schools. I wish to plead to President Biden and our leadership in the United States to do all within diplomatic means possible to ensure that something is changed back to what it was that your family members and friends decided back in November 2020, and that Aung San Suu Kyi and the National League for Democracy are restored to their properly elected positions in Myanmar. Нахождение под домашним арестом за один день лишения свободы. В связи с отменой условного осуждения значения наказания в виде реального лишения свободы в целях исполнения стоящего постановления суд полагает необходимым избрать Навальному до вступления постановления. Reflecting right now. It's just simply not